Аҟәа ақалақь аԥшӡара еснагь ихнахуан еиуеиԥшым асахьаҭыхыҩцәа, апоетцәа, ашәҟәыҩҩцәа. Иара аҩнқәа, амҩадуқәа асахьақәа ирнырҵон. Аҟәа иазку апроза маҷӡам, апоетцәа ракәзар, урҭ Аҟәа ражәеинраалақәеи рпоемақәеи рҿы иаадырԥшуан. Аҟәа ақалақь ахаҿсахьа аарԥшуп антикатә поетцәа рҩымҭақәа рҿгьы. Убас Аҟәа аҭыԥан ажәытәӡа иҟаз Диоскуриа иазку ацәаҳәақәа ԥшаан Гомер ипоезиаҿы. Иҟоу агәаанагарала, уи ипоема Одиссеиа иахәҭакын. Уаҟа Гомер иҳәоит Одиссеи Калиԥсо дааныжьны аишьцәа Диоскуриа идыргылаз ақалақь џьашьахә дшаҭааз. Уаҟа иара шьоукы анард дышрыцыхәмаруаз, даҽа шьоукы акаҳуа шрыцижәуаз. Аҟәа ргәаладыршәоит ражәеинраалақәа рҿы Васили Каменски, Владимир Маяковски, Игорь Северианин. 10 шықәса Аԥсны инхоз, иара даараӡа бзиа избаз апоет-археолог Виктор Стражев Аҟәа игәалаиршәоит иажәеинраалақәа Диоскуриатәи асонетқәа рҿы. Стражев Аԥсны имҩаԥигон еиуеиԥшым археологиатә ԥшаарақәа, иара илагала рацәоуп араҟа раԥхьаӡа акәны адольменқәа раартраҿы. Виктор Стражев Аԥсны акультуреи аҭоурыхи ибзиаӡаны иҭеиҵааит. Еиҳаракгьы игәаҟынӡа инеит амҳаџьырра атрагедиа, уи аныԥшит Аҟәа иазку иажәеинраалақәа рцикл аҿгьы. Ажәакала, наџьнатә аахыс Аҟәа еиуеиԥшым асахьаҭыхыҩцәеи апоетцәеи агәазыҳәара рнаҭон арҿиаразы. Убри азыҳәан араҟа архитекторцәа идыргылоз ахыбрақәа еснагь ирырҭон еиуеиԥшым аромантикатә елементқәа. Иаҳҳәап, иахьа ҳазлацәажәо ахыбра 100 шықәса раԥхьа ақалақь аҿы зхатә колорит змаз, архитектурала егьырҭ ирылукаауаз ахыбрақәа иреиуан, убри ала мҽхакыла ишдумызгьы. Уи ахыбра итәын аус-инженер Александр Владимир-иԥа Даль. Ари архитектуратә баҟа Даль иҩны ҳәа изышьҭоу ахьыҟоу амҩа, ажәытәтәи ақалақь аҭыԥқәа зегь раҵкьыс иԥшӡоу, иреиӷьу акоуп. Иара абри амҩаду егьырҭ излареиԥшым, Аҟәа даҽа ҭыԥк ҟамлар ҟалап абри мҩак аҿы абриаҟара архитектуратә баҟақәеи акультуратә хәышҭаарақәеи ахьыҟоу. Уахәаԥшуазар, иара амҩа алагоит Фишков иҩны, иахьа галереианы иҟоу, нас аинженер Даль иҩны, аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониа, мышкызны асахьаркыратә галереиа ахьдыргыло аҭыԥ, 10-тәи ашкол аума, нас аҟазара ҩноума, атеатр аума, иара абри амҩа, Пушкин имҩа, 20-тәи ашәышықәсазы иахьӡын Ольгинская амҩа ҳәа. Убри аҭыԥ аҿы даара ирацәаны иҟоуп акультуратә хәышҭаарақәа. Ирҳәоит, 2000-тәи ашықәсқәа рзы ҳапрезидент Владислав Григори-иԥа хықәкыс иман, гәҭакыс иман, иара абри амҩа акультуратә мҩа ҳәа иахьӡиҵарц. Аинженер Даль иҩны. Абас ауп ишашьҭоу ари сышьҭахь ижәбо ахыбра ақалақь аҭоурых ибзиаӡаны издыруа ауаа. Ари архитектуратә баҟоуп, аха ижәбоит иахьа аҭагылазаашьа шыҟоу. Аргылара аилаҳара ишаҿугьы, иахәҭоу ахылаԥшра шамамгьы, иахьагьы ианубаалартә иҟоуп, шаҟа ишананы баҩхатәрала иҟаҵаз иара, 100 шықәса раԥхьа. Маҷк ҳазааҭгылап аҩны аҭоурых. Александр Даль Аҟәа дааит 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭаз. Иара ақалақь аҩныҵҟа ҩ-ҭыԥк рҿы адгьылқәа ааихәеит. Акы Черниавски ишьхаҿы, уаҟа архитектор Синицын ипроект ала иргылеит адача, иахьагьы уи ахыбра аанханы иҟоуп Папаскьыр имҩаду аҿы. Ароуп аҩбатәи адгьыл ахьааихәаз. Абраҟа ихазы иԥшәмаԥҳәыс Лидиа Мельниковаи рзы далагеит аҩны аргылара. 1896 шықәса рзы ихатә проект ала Даль иргылеит еихагылак змаз абри ижәбо ахыбра. Ари аҩны усҟан идыргылоз иҭбааҭыцәӡа иҟаз аханқәа иреиԥшӡамызт, иаман ахатә колорит. Иахьа аспециалистцәа, архитекторцәа иазгәарҭоит иара агьама ҳаракыла ишыҟаҵаз, ашәага-загақәа зегьы даара ирызхәыцны ишынагӡаз. Аинженер Даль иҩны адәахьтәи афасад зегьы ахаҳә шкәакәеи амармалташь рыла ирхиан. Адекоративтә елементқәа зегьы иқәҵаны напыла иҟаҵазшәа акәын ишынагӡаз. адекоративтә елементқәа, урҭ рахьынтә инарылукаауа иҟоуп абырзентә орнамент ҳәа изышьҭоу, ахыб архиашьа, иара аҩны зларгылоу аматериал уҳәа, зегь рыла еилукаауеит Даль ари ахыбра аргылара акыр амали аџьабааи шадиҵаз. Абраҟа аркаҿы иҟаз аџьазтә аандеи аҩны узлаҩналоз амҿтәы ашәи иахьа иӡны иҟоуп. Урҭ шыҟаз згәалашәо ирҳәоит рыԥшӡара ҳәашьа змамыз ак шакәыз. Ари аҩны адәахьала имаҷушәа иубозаргьы, иазгәаҭатәуп ашьҭахьҟа иаҵанакуа шмаҷым. Иара аҩныҵҟа иҟан азал дуӡӡа, ауадақәа зегьы ҭбааҭыцәӡа иҟан. Атерраса ду абаҳчахь удәылнагон, уаҟа еиҳарак ирааӡон зыфҩы лаҳалаҳауаз агәилқәа. Иҟалап ари аҩны зтәыз Дали иԥшәма ԥҳәыси уамашәа ашәҭқәа бзиа ирбозҭгьы, избанзар урҭ абаҳчаҿы адагьы рыҩны ауада цыԥхьаӡа аҭӡамцқәа рҿы ашәҭқәа рсахьа анырҵеит. Аҩныҵҟа игылаз аҩнымаҭәа зегьы зыхә ҳараку амҿы ҟаԥшь иалхан. Уи алоуп ишыҟаҵаз ашәқәеи, аԥенџьырқәеи, амардуанқәеи. Аргылара хыбын Марсельтәи акыц ҳәа изышьҭоу ала. Иахьа ҳазлацәажәо Даль иҩны ҳәа изышьҭоу архитектуратә баҟа даара аинтерес злоу акоуп. Ари абаҟа аҭҵааразы, аӡыргаразы акырӡа аус адиулеит еицырдыруа аԥсуа абаҟақәа рыҭҵаара, рӡыргара иашьҭаз Анзор Агәмаа. Уахәаԥшызар, иара абри адәахьтәи афасад ицәу ахаҳә шкәакәа иалхуп. Иара аҩнуҵҟатәи иаанхаз афотосахьақәа рыла иҭуҵаауазар, уажәы аахьақәгәа аиуеит, аха даара астильқәа еилаӡҩаны, даҽа абри зынӡа егьырҭ излареиԥшым хаҿык цәырнагеит ари аҩны. 1896 шықәса рзы иара аинженер, ишԥасҳәара, иара ихықәкала, иара, нас, иархитектуратә дунеихәаԥшышьала иргылаз аҩны иахьа Аҟәа иреиӷьӡоу ҳәа иуԥхьаӡар ҟалоит, архитектуратә, нас, ансамбльқәа урыхәаԥшуазар. Нас иара абри аҩны аргылашьа даара иреиԥшуп убарҭ убри аамҭазы идыргылоз аҩнқәа, ирахьгылоу аԥсабара иаласоуп. Нас ансамбль ҳасабла иҟаҵоуп, иҟоуп иара иаҵанакуа агәар. Уахәаԥшуазар, Анзор Агәмаа ианҭиҵаауаз, нас иҟаз афотосахьақәеи иара иазкыз астатиақәеи, араҟа иҟан агәилқәа, агәил ԥшӡақәа ахьеиҭаҳаз абаҳча. Иара ауадақәагьы абри ашәҭ орнамент ала ирԥшӡан. Александр Даль ҳәара аҭахума дмалуаҩын. Иара иоуп Аҟәа раԥхьаӡа акәны еиҿызкааз акредит аимадаразы аилазаара. Ақалақьтә дума далан. Иара убасгьы аԥсҭазаара ахьтәразы еиуеиԥшым акомиссиақәа рҿы дрылахәын. Иԥшәмаԥҳәыс Лидиа Мельникова лаԥшьгарала, еснагь адгылара аиҭон рыԥҳа чымазара аҿагыларазы аилазаара, уи аныҟәгаразы 100 000 мааҭ ихатә ԥара алаиҵахьан. Убри аан амал ашьал рымажьын, аха уи аныхшьа иақәшәон. Ақалақь аҿы лассы-лассы еиҿыркаауаз ауаа рыцхраазы еиуеиԥшым аилазаарақәа еснагь адгылара арҭон. Угәы унархьыртә иҟоуп аинженер Даль иҩны иахьатәи аҭагылазаашьа. Иахьа уажәраанӡа еиқәханы иахьыҟоу иара злыху аматериалқәа рхаҭабзиара аҳаракыра ауп изыбзоуроу. Уи акәмызҭгьы, ари ахыбра иаҳцәыӡхьоу иреиуахьан. Акыраамҭа официалла ари аҩнаҿы иазԥхьагәаҭаны ирыман аиҳәшьцәа Бубноваа рцентр аартра. Аиҳәшьцәа Анна, Мариа, Варвара Бубноваа акыр шықәса инхон Иапониа, рҟазаратә ԥсҭазаара аиҳарак уи амрагыларатәи атәылаҿы ауп иахьымҩасуаз. Рыхҩыкгьы аҟазара еиуеиԥшым ахырхарҭаҿы абаҩхатәра рыман. Анна аскрипка алырҳәон, Мариа дпианисткан, Варвара дсахьаҭыхҩын. Арҭ Петербург ииз аҭыԥҳацәа рыԥсҭазаара аԥсҭазаара аамҭак азы Аҟәа иадҳәалан. Дара ахьынхоз аҩны ақалақь аҿы акультуратә доуҳатә ҭыԥны иҟалеит. Дара рахь сасра инеиуан ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, асахьаҭыхыҩцәа, амузыкантцәа, урҭ рахьынтә ирацәаҩын аҳәаанырцәынтә иаауаз. Аишьцәа Бубноваа ахьынхоз аинџьныр Даль иҩнаҿы акәӡамызт, аха уажәларратә усзуҩ Иури Воронов иаԥшьгарала иӡбан ари ақалақь агәҭаҵәҟьа иҟоу аҩны ԥшӡаҿы иаартызарц амузеи. Уи ашьҭахь акыраамҭа ҵит, аҩны шгылац игылоуп. Амузеи араҟа аартразы аҳәынҭқарра макьана иахәҭоу аԥара амам, аха ари аус иахылаԥшуа иашьҭоуп афинанстә цхыраара аԥшаара. Урҭ Анна Бубнова Иапониатәи лҵаҩцәа рахь ашәҟәы рышьҭхьеит, уантәи иааз аԥарала аҩнахыԥ еиқәдырхеит. Иара убас дара ашәҟәы лзырҩит амузыкант Џьон Леннон иԥшәмаԥҳәыс Иоко Оно лахь. Лара Анна лҵаҩ лакәын, иара убас иагьеиуацәан. Иахьа Даль иҩны архитектуратә баҟақәа аҳәынҭқарратә сиа иаҵанакуеит. Шықәсқәак рзы абраҟа гәҭакыс иҟан аиҳәшьцәа Бубноваа рмузеи еиҿкаазарц. Иҟалап убри аамҭазы убри ҟалар, иара аҩнгьы иахәон. Ара даҽа культуратә хәышҭааракгьы цәырҵон. Избанзар, иахьа аиҳәшьцәа Бубноваа рфондқәа ҵәахуп Аԥсуа ҳәынҭқарратә сахьаҭыхымҭатә галереиаҿы. Аха уи зыҟамлазаргьы, сара сгәы иаанагоит, мышкызны абра иаатып ҳәа, иара акультуратә ԥсҭазаара иаҵанакуа, егьырҭ атәылақәеи ақалақьқәеи урыхәаԥшуазар, зегьы рҿы ари аҩыза аханқәа, ма акультуратә резиденциақәа роума, амузеиқәа роума, иара акультура иаҵанакуа акы ыҟазароуп. Дара-дара ихеибарҭәаауеит. Убри аҩнуҵҟа ицо акультуратә ԥсҭазаареи иара абаҟагьы, иара аҭоурыхгьы, убырҭ дара-дара даара ихеибарҭәаауеит. Иагьа иахьа уиаҟара иӡыргамзаргьы, нас абри ареконструкциа, аремонти амамзаргьы, оумашәа ирбоит, шаҟа иара акультура аҩаӡара ҳараку абри аҩны. Убри аҟнытәи ааигәазны дыҟан уи иҭызҵаауа ҟазак, иҳәеит, абри шаҟа ибзиаз, абри архитектуратә каталог ианылар абри аҩыза, нас, архитектуратә баҟа. Сгәы иаанагоит, мышкызны абра акультуратә хәышҭаарак аатыр, хымԥада иҟалароуп уадак ма кәакьк убри аҩны аԥсҭазаара, иара убри зыргылаз иҭоурых, абри аҩыза ансамбльқәа иаҵанакуа ҳара ҳақалақь, нас, асахьаркыратә хаҿсахьа ашьақәыргыларазы. Исҳәар сҭахуп, иара абри аҩны иҿаз ашә, мҿыла иҟаҵоу, напыла мҿыла иҟаҵоу, иахьа еиқәырханы иҟоуп даҽа хыбрак аҿы. Убри аҟнытә мышкызны иара убри акопиа аума, иара убригьы ырхынҳәуазар ҟалоит. Сара сгәы иаанагоит, иахьа аамҭа ҳацәмыӡӡеит. Аха даҽа ҩышықәса, хышықәса, хәышықәса анцалак, ари аамҭа аахьа гәанаҭар ҟалоит ари аҩны. Сара сгәы иаанагоит, зегь раԥхьа иргыланы архитектуратә баҟақәа рыхьчаразы иара ақалақь аҿы инхо ауаа иадгалароуп. Избанзар, аԥсабара акәӡам уи ԥхасҭазҭо, даҽаӡәы иакәӡам, ҳара ҳауп. Убри ҳара аԥхасҭа аҭара ацымхәрас ахьчара ҳҽазаҳкыр, аамҭаҿгьы иаҳа аҽеиқәнархоит ари архитектура. Нас иаҳа алшарақәа анҳаулак ашьҭахь, убригьы иара ареконструкциа, аремонти аиҭашьақәыргылареи аҟаҵараан убри иаҳа иҳахәоит. Ақалақь аҿы имаҷӡам ас еиԥш зҭагылазаашьа уашәшәыроу ахыбрақәа. Урҭ зегьы аҟазаареи аҟамзаареи ирыбжьагылоуп. Абыржәы ара зынӡа иазааигәаны игылоуп 100 шықәса раԥхьа Аҟәа аҳәса рзы аепархиатә ҵараиурҭа ахьыҟаз ахыбра. Ари аҵараиурҭа дахылаԥшуан Самуриӡе, анаҩс иара аа-класск змаз аҳәса рышкол алхын. Ари архитектуратә баҟа игылоуп ақалақь агәҭаҵәҟьа, аха ишыҟоу жәбоит, араҟа иҟоу аҭагылазаашьа шәхала ижәбарҭоуп, уи акы ахҳәаарагьы уадаҩуп. Иҟалап, ас еиԥш аилаҳара иаҿу аҩнқәа збо ауаа арҭ шьҭа иқәгатәуп, ирылухуа акагьы ыҟам ҳәа иазхәыцуазар, аха уи аҩыза азнеишьа иашам ҳәа ҳгәы иаанагоит. Арҭ аҩнқәа ҳақалақь иаҭоурыхуп. Уимоу, дара ибзианы ишьақәдыргылар, Аҟәа ахаҿра дырԥшӡоит. Ҳгәыӷуеит ари аус ҳҳәынҭқарра иаарласны хшыҩзышьҭра анаҭап ҳәа. Иҭабуп ҳәа раҳҳәарц ҳҭахуп ҳдырраҭара еснагь адгылара азҭо амобилтә еимадара Аҟәафон. Аимадара умырӡын. Иахьазы абри ауп, шәахәаԥшла адырраҭара «Иаартым Аҟәа», ишәзымдыруа Аҟәа ишәзааҳарҭоит.